Ehi, capiglia! Amatora, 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 Grazie. Tukavadza, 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 mutimaiut, konvensi n'ishu, avadut kwa araba turaba, avadut kwa araba fuga, n'dabonu menga avarundi varioa kuyepuyumvira, baga kuri kira uomu, uonakuri gusumba, uoninokuvuga, i terambere, gwe indurabi, kome echa ane, igiugu cha achu, kikajamubindi, vye ishura, koiwazo ikomei, avanyagirugu warifuachamu. Arini Moolon, Uo Th история, Eto, ayamubindi, vye ishura. Maha suratala, gwe indurabi, vya ishura. TheOksidri Ngochudu, Iifashayuu ko, Aba'anu, Aremuogoro Undawaanyye politika, Ikan chanachana webpotegezi, Hamunue namakugungu, Ashikikiye inumbe romuen eo izo yuuko, Iyibiringu bihezze, attuva a kajakari yuko inzego zoba andane mobili in kofitiazzo nukufuqa venguita manda nnaya handi mobini leke ndavse nezza ndavona yukaramatora a zoza a guizza chane chane ingorane zariho amacchang kubili urafi e yuko a vatabu garun nukuttegezi nkabenshi varihanze kandiyatavikani rovzige zeviva a vasi kare varekukuttegezi uko nevoa tutuara indagino monazoku islamo vindi islamo vindi islamo vindi islamo vindi nike usha anna cinzila yamato ero simbona nezza yuko ammattora zoba yukuru ye ammattora a varun dva zoba vissanzu yuko gilango yuko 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 di bini uko fisi like n ewe Grazie a tutti.